Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le nau, gamsung gampua om a kuamah ciat tungah kumthak thupha no le na innkuante tungah hong tung ta hen ci-in ah kong nusiat masa nuam hi. RVA Zomi Chin Service Tedim Tongluan panin ah keimah John Kap in ah lungdamna thu tangkona kong nei masa nuam hi. Tuni in ah ei leitung bup ah RC te i sim Lai Siangtho ahi Lungdamna Lai Siangtho tawmkha i kikum nuam a, hih Mate a lian 1 a neu 29 panin ah 39na dong i pawlpi in ah i sim ding le i nuntakpih dingin ah hong bawlsak, hong koihsak hi. Tua ahih manin ah hih Marku a lian 1 a neu 29 pan 39na sung i et tak ciangin ah keima kong teelkhiat, i ngaihsut ding le i lungngaih dingin ah kong teelkhiat nam nga nam guk bang pha ahih manin ah tuate kikum suk dih ni. A masa in ah Topa Jesu a nungzuipite tawh vak in ah khualzin a om laitakin ah nungzuipi James le John te in ah Topa Jesu tawh hong paikhawm in ah Simon le Andrew te in ah a hong lut tak ciangin Simon sungnu a damlohna huhau in ah Topa Jesu in ama i na lamdang le ama i thuphate hih Simon i sungnu tungah hong lahkhiatna, ama i na lamdang bawlnate tuni in ah i mu thei hi. A masa in ah bang kikum nuam hiam cih leh Simon sungnu nattun in a om laitakin Jesu kiangah ko in, ama kiangah Jesu hong pai a, a khut pia in a khut zan in ah a khut len in Simon sungnu i a khut a let khit tak ciangin ah phongto hi. Tua khit ciangin ah a nattutna teng dam in ah Topa Jesu le nungzuipite lengna a zin, a zinte a do thei hi cih tua chet khatna tawh i kihanthawn nuam hi. Hih lai mun santakah bang gen nuam hi hiam cih leh Topa Jesu ko in, Topa Jesu bang hangin ko hiam? Simon sungnu in ah nattun natna tawh dam lo, lungkham sinkham a om laitakin ah hih lai mun santakah Simon in ah a sungnu a dam lo a theih tak ciang Topa Jesu mu lian in Topa Jesu a muh tak ciang, Topa aw, ka sungnu dam lo hi, hong veh in, hong damsak in ci-in a koh tak ciangin ah a khut zan in hih nattun natna a neinu Simon i sungnu a khut pia in a khut zan in ah a let tak ciangin dam in ci-in ah thu a piak ciang Simon sungnu dam pah hi. Simon sungnu hong thoto in ah hong dam tak ciangin ah ama i inn sungah hong tungsa Topa Jesu le a nungzuite an nek ding bawl in ah hoih takin ah zin do hi. Thuzui nu le pa, u le naute, Topa Jesu muh a, Topa Jesu i dawn ding le Topa Jesu tungah i lungkhamna, i sinkhamna, i natna, i satna, i neihna ka le a dang a dang kan lo in ah Topa Jesu kiangah Topa hong damsak in ci-a i thum i tau ding tuni in ah hih Lai Siangtho in eite tha hong pia hi. Simon le Andrew te in ah Topa Jesu hong lut tak ciangin amaute lung hial het lo in ah Topa Jesu kiangah ka sungnu damsak thei ding hi teh cih upna muanna tak tawh a sungnu a dingin ah thu ngetsak in, thumsak in ah a sungnu hong dam hi. A nihna ah tua thu le la teng a zak tak ciangin ah khuasunga mite tampi tak hong pai-in natna neite damsak in, bek tham loin dawivei mi tampi tak zong damsak in ah dawite tampi tak a hawlkhia hi cih chet nihna in ah i kikum nuam hi. Topa Jesu a nungzuipite tawh vak kawikawi lungdamna thute a tangkona ah lungdamna thu bek tangko lo in ah cinate damsak in dawite hawlkhia tuni in ah i mu hi, i za hi. Tua ahih manin khuasunga mite khempeuh in ah hih Topa Jesu in ah Simon sungnu a damsakna thute a theih tak ciangin ah khuasunga mite zong a dam lo tampi takte Topa Jesu kiangah hong pai-in tua a dam lo mite damsak in, bek tham lo in ah dawivei tampi tak zong damsak in ah dawite hawlkhia in ah, dawite hawlkhia in, dawite lausak in, lingsak in ah dawivei khempeuh hawlkhia in damna pia hi. Nu le pa, u le naute, tuni in ah Eite natna satna in ah bang hiam? Bang panin hong pai hiam? Leitung dat tuamtuam pan hiam? Dawimangpa i zet bawlsiatna pan hiam? Tuni in ah i lungtang natna, i pumpi taksa natna koi pan hiam? Tuni in ah eite in ngaihsun ding hiam? Tuni in Topa Jesu in natna satnate khempeuh, natna satna a thuak mi khempeuh damsak hi. Amah kiang a zuan mi khempeuh damsak hi. Bek tham loin dawi a vei, kau a vei mi tampi tak sung panin ah dawite hawlkhia in damnate pia hi cih i phawk a, i za a. Tua mah bangin ei i Khristian nuntakna sungah tuni in ah i natna satnate lupmun ngak i om mah bangin lupmun ngak lo a natna satna nei mi tampi takte i om ding hi. Topa Jesu hun lai mah bangin ah natna satnate thuakin a kilawm lo dawi veina ahi zongin ah, ahih kei leh a tuamtuam panin i ngah natna satnate tuni in ah i Topa Jesu kiang zuanin, i Topa Jesu kiangah thum in, tau in, i natna satnate i damsak nadingin ah tuni in kihanthawn hiam? A dam mahmah i kisak hangin ah ei sungah a dam lo, i dam lohna tampi takte om a, tu mahmah in kei mahmah zong a dampi kek bangin ah note mai-ah thu genin, lungdamna thute kong tangko hang, keima i nuntakna sungah, keima i lungsim sungah, keima i pumpi taksa sungah dam lohna zong tampi tak om thei. Tua mah bangin nang zong tua bangmah in ah dam lohna tampi tak, pumpi taksa dam lohna ahi zongin, lungsim dam lohna ahi zongin ah a tuamtuam natna satna na neih tampi takte om kha ding hi. Hihte khempeuh hong hawlkhiatsak thei i Topa Jesu tuni in ah hong pai hi. Ama kiangah tuni in thum in, tau in, i natna satnate a dam theih nadingin i Topa Jesu bel ni. A thumna ah, zingsang tungin ah Topa Jesu khuavak ma-in ah tho a, gamdaihna munah pai-in thu a ngen hi. Simon le a pawlte in zong a zui uh hi. Amah a muh ciangin hih bangin ah Topa Jesu hong pai lam a muh ciang mi khempeuh in ama nung zui uh hi, a ci uh hi. Topa Jesu in ah thu a nget tak ciangin ah gamlumna le lamna, dianna, otna, otgawpna munah thu ngen loin, zingsang tung kuamah i thawh ma-in ah, gamlum ma, mawtaw gingte a gin ma, gante a ham ma, gamsung khuasung a gamlum ma-in ah Topa Jesu tho baih-in, zingsang tungin ah gamdaihna munah paikhia-in thu a ngen hi. Thuzui nu le pa, u le naute, ei Roman Catholic Christian-te in ah, zingsang simin i siampite in ah, zingsang tung nai 5 panin ah nai 6 kikal, nai 6 panin nai 7 kikal sung mi gamdaih mahmah hun sung tengin ah a siangtho mahmah biakpiakna ci-in ah i pawlpi in ah nei den in ah, siampite omna mun deuhdeuh ah zingsang tungin ah misa biakpiakna, kithoihna, biakpiakna limcitakin kinei hi. Tua biakpiakna in ah manpha mahmah, a thupi mahmah biakpiakna, lungdam kohna hi a. Tua mah bangin hih Topa Jesu in ah zingsang tungin gamdaihna thu ngenin, a Pa tawh kizomin ah Pa kiangah thu ngen mah bangin, tuni-in eite in zong i Catholic pawlpi in ah zingsang tung nai 5 pan nai 6 le lang nai 7 dongin ah gamdaih hun sung teng Pasian tawh kizom a, Pasian thu le late lungngai a, lungdamna thute tawh i nuntak theih nading i pawlpi in ah, a munmun, siampite omna munmun ah deihtakin ah hong hanthawn, hong makaih hi. Tua ahih manin hih mun eite adingin ah zingsang tunga thunget, gamdaih hun sung tenga thunget i cih in bangzah ten manpha hiam? Ei Catholic pawlpite bek i bawl hi lo, i Topa Jesu ngiat in ah eite i nuntakpih dingin ah lam hong lak in ah eite hong hilh ahih manin i pawlpi in hih bangin a zui ahi hi cih tuni in ah thuzui nu le pa, u le naute, i kihanthawn nuam hi. A lina ah Jesu in a nungzuite kiangah, hih kim a khuate ah pai ni, lungdamna thu a tangko dingin kei a hong pai ka hi hi, ci-in ah nungzuipite kiangah gen hi. Topa Jesu in ah hih Simon sungnu inn ah pai in ah Simon sungnu damsakna bek hi lo in ah, khuasungah hong pai natna satna a nei mi tampi takte ahi zongin, Bek tham loin dawi a vei mi tampi takte hong pai inah, a damlote damsakin, dawi veite hawlkhian damsakin ahi zongin ah a tuamtuam Topa Jesu in hong bawl a, bek tham loin aman bang hong ci hiam cih leh, hih bek sem dingin ah hong pai ka hi kei a, tuni inah hih kim, khuakim khuapam ah vak inah lungdamna thute tangko in ah pai lai ni. Keima i kong paina inah lungdamna thu tangko nading, lungdamna thu tangko dingah hong pai ka hi hi, ci inah nungzuipite kiangah hong gen lai hi. Tua ahih manin tuni inah Topa Jesu mahmah in ama nasep ding, ama i sep ding bawl dingte pen cina damsak bek ding hi lo a, dawite hawlkhiat bek ding hi loin tuni inah mun khat khit mun khat pai inah, kal khat khit kal khat suan inah, ama i lungdamna thu, a Pa i lungdamna thute tangko ngiat dingin tuni inah a nungzuipite zawn inah kalsuan hi. Thuzui nu le pa, u le naute, tuni inah eima mun san ciat ah Pasian nasemten Pasian nasepna munah, tuni in innkuan sungah nu bel pa belte ahi zongin ah, eimau Khristian nuntakna sung mahmah ahi zongin ah, Topa Jesu i nuntaknate, Topa Jesu i hong lamlahnate mitsuanin, i lungdamna thute eimaute mun ciatciat ah, tuni in siampite bek hi loin, i siate bek hi loin, nu le pate i dinmun ah, thuzuite i dinmun ah zong lungdamna thute eimaute i nuntakna sungah a tangko zo dingin le i tangko zawh nadingin tuni inah Topa Jesu inah tua khua pai ni, hua khua pai ni ci inah ama nasepna mun khat bekah om cip loin a pai kawikawinate hangin tuni inah eite zong lungdamna thute i tangko theih nading le lungdamna thu tawh kituakin i nuntak theih nadingin ah Topa Jesu in eite tha hong pia hi. I lungdamna Lai Siangtho in tha hong pia hi. A ngana ah bang hiam cih leh Galilee gam sung tengah pai kawikawi a kikhopna innte ah lungdamna thu tangko in dawite hawlkhia hi. Lungdamna thute tangko bek tham loin dawite hawlkhia in, lungkham mite lungnopna pia in, a dam lo mite damna pia in ah dawiveite hawlkhia in tuni in ama i nungzui mite, ama thu, ama a um mite pen lungnop khamuanna pia hi. Galilee gam sungah vak kawikawi, pai kawikawi hi. Ama lungdamna, a Pa i lungdamna thute gen in ah pai kawikawi hi. Tuni in nang le kei Topa Jesu nung i zuihna ah, Topa Jesu nuntakna bang i nuntak nadingte ah tuni in ama lungdamna thute kizelsak zo dingin tuni in ah eite i hanciam ding le i nuntak zawh nadingin tha i kipia hi. A tawpna bang hiam cih leh, tuni a i sim Salan atpa i a Lai Siangtho, Salan a lian 39na sungah, a dawngtawina sungah bang om hiam cih leh, hih lai-ah om ing Topa aw, na deihna bang a sem dingin kong pai hi, na ci ngiat hi. Hih Salan atpa in ah Topa bangzahten it in, Topa ading bangzahten kipia nuam hiam, bangzahten kipiakhia hiam cih tuni in ah i mu hi. Tua ahih manin nang le kei in ah, hih lai-ah om ing Topa aw, na deihna bang a sem dingin hong pai, kong pai hi, i cih zawh nadingin nang le kei tuni in ah i kizawn hi. Khristian picing i hih nak leh tuni in Topa nung iksik loin, Topa nangma nung kong zui ding hi. Nangma deihna bangin a sem dingin Topa kong pai hi. Tuni in ka Topa nangmah bek hi teh. Topa dang ken ka nei kei hi. Tuni in Jesu nang bek mah kong muan, kong suan hi ci-in ah Topa mah kiplet in, Salan atpa mah bangin Topa aw, hih lai-ah om ing. Nang deihna banga sem dingin Topa hih lai-ah om ing. Ka bangkua sungah tuni in om ing. Ka nasepna munah om ing. Ka zum nasepna munah om ing. Ka siampi sepna munah om ing. Ka sia sepna munah om ing. Keima i hihna munmunah tuni in nangma na a sem ding ka om hi ci-in ah a kipiakha zo leh Topa adingin ah upna picing, Topa adingin ah i nuntakna picing takin a zang siam thuzui muanhuaite i suah theih nadingin i biak Topa Pasian in mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.